Blaze või... Paddle damaged. Vastal. Hunter püksis. Mulemad on worn, mul nüüd... Ma ei tea, ei hakka vahetama, sa ei taha Hunter püksu. Ei, mul on olemas. Okei. Okay. Mul veel teip, vist teip on, et ma riidid pradada saan, aga jah. Scrave gifti enam ei ole. Mingit parandusasju võib vaadata. Oo, siin on ju baasi jäänused olnud. Must kahekordne maja. Ai, kurat, siin tuleb ettevaatlik olla. See võib olla see must maja. Reidisid ja siis ärge kahekesti irvitasid, et kõe. Ja teisel korrusel parajasti käis klik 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 klik. Jep! Kelle maja see siis on? See on... Granaadiga trapfire. Teisel korrusel. Ma leidsin selle maja üles. Jääd ikka vahepeal. Must maja kahe korruseline. Ain teibi. Väga-väga paljud.